7th Mile Chumukedima National Highway 29 te aji 3 baji adha nishina te Scorpio gari ekta pra WagonR gari ke piche pra ahi kena mari dishe. Aro alag charta gari piche pra ahi thaka khan bi ekjon ekjon ke lagishe. Ahibi ground report sabo reporter Adona logote. National Highway 29 accident headquarter te aro yate 7 Mile te aro ekta accident hoise. Moikhan jana nisna gari yate charta ekjon ekjon ke mari kena itya rasta bi itya traffic jam hoina ase. To exactly kinika hoise yate moikhan yate spot te punchi kena, yate especially itu first gari ase, itu gari la driver logote bi kinika hoina piche te taka Scorpio ase, inika hoina tinta duita gari aro piche te mari di na itya National Highway tu block hoina traffic bishi jam hoina ase. To moikhan yate punchi ase, traffic police khan bi punchi ase. Itu especially driver logote kinika hoina itu charta gari ekjon ekjon ke mari ase, moikhan itu details lobo. Age te itya traffic police khan bi ahina ase, to yate moikhan driver logote bi moikhan yate tai la gari first ase, to kinika hoina ina gari charta ekjon ekjon ke marina jai ase. Kokai logote bi moikhan hudi sabo, kinika hoina exactly inika National Highway te charta gari line kurina. Itya apni khan visuals dikha nisna Scorpio piche te aro itu gari ano charta ekjon ekjon ke rakhina ase. To accident tu National Highway te bishi hoi, kintu itya aji laga tu charta gari ekjon ekjon ke piche piche para marina ase. To apni first, apni la gari first ase, kinika hoina exactly kina hoise etu ekbar koi. Yate ami la gas agency te ami la jawan khan duty kura ase. Taikhan la kagos moi dibole karne moi signal mari kena ulai ase moi. Signal maribole olop tu brake tu maribo lagibo. Ami chuba marisile tu taki thakibo tu. Chuba bi mara nai, asi mara nai, moi signal mara nai, ami bi tu cycle te ulabo lagibo tu. To etu time te tai speed pai na ami la pokor te marise. Aro yate speed limit bi di kena ase. To kile speed limit bi nokuri na ki sita ena speed khushi khushi kiba kura ase. Enaka hoise tu moi, ami kile lole, ami tai la gari para sabi, eman dur speed nathakile ami ke eman dur mara naphelabo to. Hoi na nohoi? Itya moikhan yate driver logote kotha kurina tai kinika exactly kinika hoise tai koi dise. Tai la gari tu yate left side te gusibo karne tai signal dina gusibole thakise, kintu driver para koa hisab te itu Scorpio gari tu speed ahi kena tai la pokor te mari dise. Inika hua tu piche te gari thaka duita bi inika mari kena itya traffic bi bishi jam hoina ase, hoile bi kintu kun bi yate jokhom tu hua nai, hisab te kun bi jokhom tu hua nai na? Ya, ya, ya. Kun bi jokhom hua nai. Kun bi jokhom tu hua nai, hoile bi inika specially National Highway 29 te speed limit bi dina ase traffic police para. Bishi bhag yate National Highway 29 te rush driving bishi speed hua nimite inika accident hua laga bishi ase. Aji hoile bi olop age te itu gari WagonR tu tai side kuribo nimite olop slow down hua piche te itu Scorpio gari para aha ahi kena piche te mari na olop age te punchai dise. To apni khan itya visuals te dikhi ase, traffic bishi jam hoina itya National Highway 29 7 Mile te traffic tu jai ase. Aro ekta concern tu itya kun la galti ase, kun la galti nohoi, itu tu kobo naparibo. Kile mane National Highway te eneka gari sob speed ja time te ekta gari, first la gari eneka olop slow down hoise bole piche para mari dia la ase. To traffic police khan bi ahina ase, takhan kinika kotha kurina jabole ase, itu tu takhan laga opor te hobo. Kintu itya nimite tu gari charta ekjon ekjon ke mari kena itya takhan itu fasla kotha kuri ase. Kun bi jokhom tu hua nai, kintu National Highway 29 te speed limit dia opor te bi bishi rush driving, fast driving kuria karne bishi accident hoi, aro aji bi itu nisna he ekta same incident, speed limit control na kuri kena eneka bira karne eneka hoi jaise. Bhal khobor, kun bi jokhom tu hua nai, hoile bi charta gari tu itya sob bi ekjon ekjon ke lagi kena itya National Highway 29 tu full jam hoina ase. Piche te more details tu aro traffic police khan logote bi kotha kurina moikhan update kuri thakibo. Moi Adonai with camera person Johnson for Hornbill TV, Chumukedima.